Бүгүн эмискэ турда тураат, аҕабыт э, трассанан кус көрө барыахха диэн буолла. Ону билигин умунаммыт уолбутугар ону бэйэбэр ааска аҕабыт Реминтон Хахабулт маҕаһыынтан ылбытын көрөн ымсыыраммыт бэйэбит баран эрэбит диэ. Сахабулт маҕаҥҥа киирэн эрэбит. Хата Реминтон им барыта онно баар эбит дии көрүөхпүт. Сахабулка. Реминтон көстүүмү көрө сылдьыбыт. Айаҥҥа. Аһаа, бу хаһый? Аһаа, гына тахаса дии. Аһаа, үчүгэй? Сөбүлээтиҥ? Куска. Оо, мантан дьиэҕэ дьонно үчүгэй көстүүм ылан эрэбит. Хата хабылка Реминтон арааһа эбит. Ол быыһыгар бэйэм эмиэ ылым дөө. Бейсболка инди. Махтал Анна. Хон арааһа, жилет, джемпердар, көстүүмнэр барда бааллар эбит. Реминтон сөбүлээччилэр хабылка кэлэн Көрүөххүт истиэххитин сөп. Бейсболка арааһа баар эбит. Чээкэ уонна атах таҥаһа. Көрүҥ. Реминтон фанаттара баар гытта. Хабылкалар да баар хаҥа биллим. Икки аҥаар тыһыынча подарочный сертификаты Бүөккэҕэ хаҥа дьылга түбэһэн. Ким биэрдэ де? Да, атыы бөҕө буолбут. Алгыы тандемҥа Бу Дом биэс аҥаардаах охотника баар аһаа. Бу. Бинокль ылан эрэбитчэ. Уонна чехоллаах в комплекте. Апара. Хайа, кустубарагытын долгуйаҕын да? Долгуйаммын. Ханна кустугар такие баран эрэбин. Таҥас ыла-ыла. Хайдаан көрүөхпүт. Кусчуттар туохтара тиилэрэ киирэ көрөммүн. Хайа Чингис, атаайа да, Үскүү, үскүү. Киэһэ аҕыс чааһа төрдүн аҕыс мүнүүтэ ааста. Хомуннубут. Остуолбун ыллым хаама үрүнэ. Уонна баран эрэбит дьэ. Ситиһиилээх, байанайдаах сырыыны. Дьиэбитигэр байанай уруһуйун бары баар. Аҕабыт. Бүөккэ өр баҕайы кустабакка сылдьан баран дии. Быйыл иккис сырыыта. Курумуубутун, аспытын, халыҥ таҥаспытын, спальный мешок иһин ылан баран эрэбит. Кэлэммит? Аһаа, дьэ туох хайдах хатанарынан айаҥҥа туруннубут. Халлаан астык баҕайы. Тугарайын. Оннутун хайа диэки трасса барабыт эбиэккэ? Крестаах диэки диэн. Аһаа, Крестаах диэки барар эбиппит. Трасса бултаныллар да? Кус сезона ааҕылынна, онон ханна баҕарабыт да иһин кустуохпут да быалаах дии. Дэриэбинэ ара буолбакка диир курда. Бастакы барабын, ол иһин билбэтим элбэх. Онон ыйытыгым элбэх буолара буолуо. Дьон онтон быһарыыбыт табылыннын, хатаннын, санаа хоту буоллун. Айаан тугун олороҕун? Утуйан иһин турда ол быыһыгар. Оскуолаттан дөббөһүлайан кэлэн утуйан туран аһаан хомуннубут. Газ заправкатыгар бара заправкаланаргыммыт хомойуох иһин абыылаах эбит. Ол аһылына биирдэ түүннэри күнүстэри үлэлииллэр эбит. Билигин күнүс эрэ өттө үлэлиир эбит. Бэстээх диэки туруннубут ол иһин заправка дьон баран. Астыппаайын күн киириитин саһарҕата. Ньургуша бырыаттабын дуутаҕай дии астыкпаай. Үҥкүүлүөн эрэ баҕарар диэбит Дьэрэ Сунтаар диэн сурукка хаартыскаланыахха Туох дэһэҕитий? Бу хаҥардыбыттара бэртээхэй баа буолбут дии хата. Урут краскаланар этэ, онтон хоҥнон бара турар этэ, ону уларытан биэрбиттэр. Астыккай. И көрөм олоруон курдук дьэ. Астык да Хайын хаас бу маннык күн саһарҕабын астынабын да астынабын. Астык баар. Асфальтка киирдибит, чааркааннаах көлө аастыбыт. Көллөрө манаан иһэбит. Бу туох диэн көлө? Квадроцикла. Э, туох диэн сокол да. Э, туох турар? Дьон турар. Уонна күөл аайы массыына, тимир көл арааһа. Тойбохойго кэллибит. Тойбохойго Киэсэ диэн табаарыспытын көрсөн кэпсэтиһэн эрэллэр. Хайда кустаабыттарын иһин эрээл буолуохтаахтар. Уол бэттэрэ. Хиэйэ уола хаҥа ырыата. Маны элбэх баай киһи ыыттарар, аара эргииллэр. Аны биир табаарыстарбыт куска киирэн иһэллэр үһү. Ону көрсүөххэ. Ээ, уйгуну сылдьар эбит. Айыкката. Уйгума паҕа буолбут. Хагарды илик дии. Өдьө сылдьарбытта. Хайыр болубут баата. Адаман туда киирэр була. Таҥаспытын таҥнабытталаары. Дьэрэ. Икки дугдалаахтар диир да. Улахан уонна кыра да. Гарана уйгунну биһэ барабыт. Дьэрэ. Пикабы эккирэтэн барабыппа. Ханнык көргө киирэн иһэбитий да? Эбэҕэ. Тойбохой эбэтигэр киирэн иһэбит. Привет, Настя. Мировна. Ютуб какие, Ютуб какие буолла? Умнан эрэбитчэ. Мустааны кэтэрүһү. Эн туу кэтээмиккэн ту. Халыҥ таҥынныҥ да ыстаана, хилиэтэ. Ээ, бачча кэбит диэн дии арбадаҕына. Нэһиилэ хамнана сылдьабын. Ынтаахай таҥынным. Каракат киирэ сылдьа эмиэ манна. Дугдаҕа киирэ буоллубут. Онно олороммут көһүтэр үһүбүт. Уолаттар туох хаас иҥин үрдүччүлэр дии. Кус баар дииллэр. Көрүөхпүт аа. Мин буола трассаны сылдьам диэммин тугунан кэлбитим били соппуосканнан айахпын билигин уолум хаппыкытын кэттим кини курумууну кэттэ этэ. Ол аайы корзинабыт баар. Ол аайы корзинабыт баар диибин. Оо. Дьэ, аны тыыннан киирэн эрэбит. Ок. Да. Угу. Оо, астыккай. Блин, да мусор. Оҕордахтарыттан табаарыстыылар, бэйэ-бэйэлэрин сосуһа сылдьаллар. Пластик да? Пластик туту А? А? А, Олен чэпчэки баайааннаабыт Тимир курдук көстөр. Аны эрдинэн баран иһэбит. Үтүө киэһэнэн. Баҕайы кэбэ хотун. Билсэн кэбиһиҥ Мончуук Мааса, Мончуук Һааса, Мончуук Туола, Мончуук Миисэ элбэхтэр эбит. Билли аппаатык да ыппатта да мин олох да көрбөккө Үтөө киһэннэн. Хайа? Отой үчүгэй маскировка эбитти да. Батабыт да онно. А? Дьэ үчүгэй. Тиийэн кэллибит. Уйбаан көрсөр уонна көрүҥ эрэ. Абаабайааннаай батта дии. Уонна көрүҥ эрэ. Ото бэйэтэ квартира курдук эбит. Үтүө күнүнэн, үтүө киэһэннэн. Хайа, бэккэ олороҕут. Дьэ. Фонарик олох туох да көстүбэт эбит. Алта буолан өлөр. Түөрт биир хостоох квартираҕа. Алта буолан олоробут. Манаан олоробут. Фонарь курдук. Кусчуттар кэпсээннэрэ. Тэһиэлэ. Илииннэн баа барта бөтө. Илииннэн. Онно онно Эван ары халамаат ары дордаабыт ону. Ордуо да аара ортаабыт Бардын туһаҕа. Ой. Халамааппыт ыһылтан эрэбит. Уонна иһиппитин дьабаанньам сыраай олорор. А? Хас сааспытай олоробут диэтибит? Маннык маннык икки Оннук ба. Иннокентий Уйбанов иһитэ. Да. Жизнь дугде диэтин дурде диэтин. Тымныы диэтиҥ да. Маны хаан туттубуккутуй да бу? Муосталаах эбит. Үөтүк был. Хас Ыраах тоҕо биллибэт эбит. Ууга турар этэ да? Эдэр ыччаты тутарга эрдэттэ үөрэтиэххэ наада дэһэллэр. Оннук ээ. Оннук арайдаан эбит бу. Түөттүү дурдалаахтар эбит дьоннор. Күөл эргиччи буолнай киһи олорор. Иннэ бииргэ бииргэ ыттылар игин. Айгы диэн. Өссө күһүҥҥү хайыҥҥы ааскы диэн да? Тымныйын баран кэлин гэннэ баттаппыт. Эрина ты хаябыт. Э хайди караргыны де? Дурдалдаанан. Айман дьаалах бир туой кытта. Уолаттар бэйэтинэн эрэллэр. Дьулуустуо бүтэн. Өдөөт үлэлээн кэллиҥ да Алроссаттан? Ынньалаҥҥар. Ынньалаҥҥа. Уолаттар тиийдилэр була дурдалары. Бу күөл хас тааттаабыт? Туох-туох диэтигиний? Олотто угуйа, олотто туустаах көлүйэ диэн, ыннараатта маар баһа. Бу биһиги эбэ диэҥ да? Ээ, хөптоор. Бүгүн түөрт хаас бу Тойбохойго атах диэн сиргэ сылдьабыт. Бу профилларбыт бу тураллар. Фанераны быһан кырааскалаан оҥорбуттар. Тойбохой уолаттара бу тураллар. Бүгүн хаас бөҕөтө кэллэн ааста. Биһи табаарыспынаан Баанньалыын иккиэн опыта суох дьоммут. Биһи это Иккиэн бастакытын хааһы бултаатыбыт онон. Бүгүн элбэх кэлэ сырытта уопсайынан. Биэс хаас ааста ыла. Тэһин түөрт кэлэ сырытта. Төрдүөннэриттэн иһин биирдиилээн иккилиилээн хааллартаатыбыт. Онон Байанай бүгүн биэрдэ. Еще кэлэллэр. Бу бастакытын бултуйдубут хааһы. Онон бу Еще баай ыталлар. Астык баай эбит. Тойбохойго дойдубар кэлэн эбэм күндүлээбититтэн байанайым бэссибититтэн үөрэн аҕай турабын. Чэрэ? Аха. Айан тутан эрэбит. Дэрэ кыратык тоҥуу буолла. Хайа өттү олоробун? Хайысхална? Биир курдук. Түҥ-таҥ диэри. Аха. Чэ. Бу курдук бүтэн дьиэлээн эрэбит. Төһө да байанайдамматахпыт иһин турда. Олоҕун көрдөҕүм дии. Махтал сиргэ буолбуттарга. Тыа сиригэр даҕаны сынньаныахха сөп. Хата бу кэллэ. Милена Борисова «Булчут кэргэммэр» диэн ырыатын истиҥ. Бэртээх ырыа. Табаарыспыт Хэмэн Паскачин. Паскачин кустуулур Леонид турар да. Ханна баар эбит ол да биллибэт билбэп онон ханна эрэ буолуо дии. Чэ, байанайдаа булду. Куста бэссээр Хэмэн.